Hello, my brothers and sisters. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are coming from. If today is your first time come across my YouTube channel, don't forget to subscribe, hit the notification so that any day, anytime I go live or I post video, you will be the first to see. Yes, my brothers and sisters, I don come again today o. Today, wetin I take come na this our sister wey una dey see for here, wey wear this beret so. Na this our sister be that one wey dem collect im two children for France. Yes, this our sister be dey for Germany o. So one or two things happen, na she go back, e come go France, go chop asylum, because know say this country where we dey, wey dem dey call Germany, many things dey hard. So if you see am say the thing no favour you, you waka go front. Na so this our sister take waka go France o. Now e reach France now, dem don collect im children. But wetin I wan just leave una this video, make una watch am. After this video, make we for continue. Stay tuned, guys. French people don carry my children. They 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 don carry my children. Wetin I do? Hey, wetin I do? They don carry my children. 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 France people, wetin I do? Monaco, help me! My two children, my two children, my two children. French people don carry my children. They don carry my children. They don carry my children. France don kill me. France don kill me. Oh, they don kill me. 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 Hey! Hey! Nikki! Mercy, you're not there. Monaco, where is you? They don carry my children. See, oh, Dara and Derek don leave me. Dara and Derek don leave me. They don carry them go. Dara and Derek don leave me. Dara and Derek don leave me. French people don carry my children. I say wetin I do? Hey, wetin Europe do me? Europe do me! Europe! Europe kill me! Europe kill me! Europe kill me! Europe kill me! Oh, oh, Ajale! Aseme! Onime! Oh, Akamomeme! Oh, Akumewo! Mana kill me! Mana kill me! France police! My children! Give me my baby! Give me my baby! Give me my baby! My baby! My baby! My baby! Give my baby! Give me my baby! My baby! My baby! My baby! My baby! My baby! They don carry my pikin! Dégradation sur le véhicule de service. Give me my baby! If Oyibo take your baby, if your Oyibo take your baby, you want to get your baby back. Crying like this, shouting like this will make them not bring your baby. Because why? They will think say you cannot take care of your baby. You are crying, shouting. I know say e dey hurt, say dem take your baby. It's very bad because the way where these Europeans dey take people baby, e dey dey me surprise, e dey me somehow. I know say even if say na most of our ladies, our women, na dem dey make dem take their baby. I know, but at least e dey very hard say your baby wey you born like this, you dey hear me so, tomorrow now person go just come, carry dem, put for motor, carry dem comot. You no fit do dem anything. E dey very, very hard. But my sister, if dem take your baby like this, anybody, your work is to calm down. Calm down. As you calm down, go carry lawyer. I know say dem no dey fit see you lawyer take fight dem. But just calm down. Once you calm down, these people, if dem see the way where you dey take dey talk, you know everything wey you dey do. Now you go just dey like this. One day they will bring your baby back for you. Or they go tell you say, "Come and see your baby." If dem see the way where you dey come dey see your baby, they will give you your baby back. But shouting, fighting, doing all this cannot make them give you the baby. I don't know how many times am I going to tell these people say, make dem no dey do like that. Because if you are shouting, they will not give you your baby. They will think say you don't well. You are mad. You understand? The thing just take me very surprised to see this woman as they shout, they cry, they do like this. E dey me surprise, eh? Let's watch the full video, guys. My baby. Tu vas suivre les procédures. C'est ce que je suis en train de dire. Ah, 20, make una deport me go Nigeria. Make una give my two children, make una deport me go Nigeria. I wan go my country. I wan go my country. Make una deport me. Make una deport me. Make una deport me. Give me my two children. Ah, I no do anything. I just come and ask Mrs. Shiba. The court say you should give me your children for what? Wetin I do? Wetin I do? Wetin I do wey dem take my children? Wetin I do? Wetin I do? Oh, wetin I do? France, una dey do like Germany, dey take people children without anything. Una go stop am for my body. My children, una go kill me. Una put me for hand, oh, mama, una for take my children. Jerry, are you coming with me? Please. I'm asking them, where are they taking the children? Jerry, just stop. Quelqu'un parle français ici ? Vous parlez français ? Vous pouvez expliquer à madame que c'est normal, qu'il s'agit d'une procédure ? It's not normal. It's not normal. Jerry, it's not normal. It's not normal. Wait, my problem, how will they just drop call without my notice, without information? Just take my baby. Why? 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 They give us a letter. Listen. Attendez, j'ai une question, s'il vous plaît. Est-ce qu'ils ont eu une notification par rapport à la situation ? Il s'agit d'un signalement et les enfants sont retirés pour le bien-être des enfants, mais ils vont pouvoir les voir. C'est ce que je l'ai. Il faut leur expliquer que c'est normal, il s'agit d'une procédure qui est prévue par la justice française, c'est comme ça, d'accord ? Ils pourront les voir, les enfants, mais pas tout de suite. Pour l'instant, il faut qu'ils se calment, et plus ils s'énervent, moins ils auront de chance de les voir. Jerry, et il faut leur dire. Did you listen to what the policeman just said? I asked you to calm down. Moins il y aura de possibilité de voir les enfants. I asked both of you people to calm down because you are going to see these children tomorrow. It's a normal procedure. Ils peuvent le récupérer après, c'est ça ? I know it's painful, but it's a normal procedure. Je vous garantis pas, mais c'est une possibilité, mais il y a une procédure qui est mise en place et il faut qu'elle soit respectée. S'ils s'énervent, ils ne pourront jamais les récupérer. Ça, c'est clair. C'est normal. C'est une procédure, elle est prévue. C'est comme ça. Maintenant, I said you should calm down. I said you should calm down. S'ils s'énervent, ça va être pire que mieux, ils les reverront jamais. Clairement. God beg you. I know it hurts, but you have to calm down. And Jerry, you also have to calm down. My little Dara, my Dara, my Dara, my Dara, Jerry. So Jerry, I beg God beg you. Just follow me back here. Allow them to go. They are doing their job. They are not the people who called for the police here. You hear me? They are not the people who called for the police here. The people who called for the police here are standing behind us there. So you should just allow them to go. You should allow them to go. No, no, no. It's a procedure. We are all following the procedure. So the more you Ew! My pikin, I dey take care of my children well. I no dey receive money for France. Government no dey pay me, but my children no dey go hungry. So shey no, dem no get wetin I no dey do for my children. I dey clothe them well. I dey feed them. Government no dey pay me money, but see yet I dey take good care of my children. Why they go take my children? Why? Why? I no dey receive money for France government hand o. I no dey receive money. Dem no dey pay me. Dem no dey pay me. Since I come back from Germany 2020, I never receive money for France government. Na me dey take care of my children myself. I dey clothe them. I dey feed them well. If you sit down and there, you no go know say I no dey receive money. Why they go take my baby? Why they go take my baby? Why? Why? They better kill me o. Two children wey I born, I born them with operation. They don take am for my hand for Germany. I protect that pikin. That one wey I born no dey here. No, na carry my pikin take. Ah, Ogun go kill una France people. Yes, my people, as you can see, her husband dey there. You understand? Her husband dey talk say dem no give them quick notice. Dem dey give them quick notice, dem wan come take the baby. Dem no dey give quick notice. What I see there be say dem don dey look them sense. Dem wan come take this baby. Okay, assuming say now, normally, if German wan take your children, if dem know say you are with a man, you understand me? They will take the children, they go take the children, give the man, or they go take the children, give the woman. Now, you and your husband dey there together. Why dem come take the two children now? They no leave am for you and your husband. Mean say something dey when e be say you people never let us know. You understand? Something dey when e be say you people never let us know. E really get wetin dey go on where you two of us no never let us know, because before government will take baby from your husband and wife, something must be happening. Maybe two of una no dey responsible, or e get wetin una dey do when e be say those baby their life dey danger. Yes. Make una no get me wrong, because una know say some of una no dey think before una go come dey fight person back. E get wetin dey go on. If you see, you see that woman, many black people are there telling her to cool down, to cool down. I know say it's very hot. Cool down so that we go find out. They say you go come and see your children tomorrow. You will come and see your children tomorrow, but the woman no listen. E dey cry, dey shout. I know say e no dey very easy. So my brothers and sisters, anybody wey watch this video, the true story of this issue go come out. Believe me, and you come out and you forget am, because something must be involved wey make sure say, wey make dem collect this baby, because dem no fit collect baby for husband and wife hand like this. There must be reason why dem collect this baby. Okay, let us wait for the right time and full time for this, the real story of this matter. We are waiting, and we wan see the real story of this matter. Thank you now so much, guy. I come in peace. Please, if today is your first time come across my YouTube channel, don't forget to subscribe, hit the notification so that any day, anytime I go live, you will be the first to see. Thank you so much, guy. Bye bye, guy. Bye. I want to know. Tu fais avocat, tu fais avocat. You don't know, but you can't take the baby. Because it's a procedure normally. Voilà. Normally procedure. Il y a plus de trucs à faire comme ça. Il y a plus de solution. Then shoot me, let me die. Just kill me. You people should shoot me with your gun. So I know I'm not alive. Tomorrow. I don't know that I'm dead. Oui, moi je connais. Just kill me. Listen me. Kill me. Listen me. Kill me. Tomorrow you can have a lot of information. Voilà, tu vois, non. Now, Ah! I no dey tell you when I dream, na my pikin dem wan take command. I no know, mommy, daddy. Ah! Ah! Europe kill me, Europe kill me, Europe kill me, Europe kill me. Ah! My two pikin, my children. Téléphoner, famille, mon gars, c'est prenez bébé. Ok. Oui, famille, prenez bébé. Une mois, c'est donné au bébé. Faut pas faire un scandale. Il faut te donner. Un mois, c'est donné. My little giant, Eric. Peut-être une semaine. My giant. My giant. Ah, pikin, when I use operation born for Jamie, when I almost die, they carry take command. They carry take command.